Ya, ji̱ ram kɛɛl ci ben mi liŋ jɔw dee gɔaa ki ni ci ben tɔnɔ min ɛ lar. La di̱t bä ba play loŋ bä ni ca gɔaa thee tha̱a̱ŋ nath guic kɛ kan. Ya, cɔr lot. Ya, mi ti kɛ ram mi liŋ jɔw dee cäŋ mi liŋ jɔw dee. Mi ji̱ nuɔr ji̱ ram. Ya, mi ti kɛ ram liŋ jɔw dee, mi nɔ gɔr piny guam ni ba ruac ba tok. Ba music ba play kɛ gua bɛr ba cɛ gua. Ɛnɔnɔ. Mi ti ram liŋ jɔw dee a gua. Ya, ba mi lat, ba mi lat. Ya, cɛn bi jɛny bɔl kɛn mi nɛn tian. Ɛn cɛn a gor ba jɛny. Ti ri lat ni kɛ yɛ. Ya, kɔ kɔn i̱ liŋ kɛ waŋ kɔn. Ci kɔn liŋ kɛ ji̱th. Ji̱th an kɔn nuɔri ca dil mɔ ci dil. Ɛn gɔaa. Mi ti kɛ ram liŋ jɔw dee cäŋ ram kɛl. Cäŋ gɔr ni yes. Liŋ kɛ ji̱. Ba mi lat ba mi tok. Mi liŋ in jɔw dee gɔaa mɛn jɛ gɔr guam mɛn ki mi kä mi ca jɛ liŋ bä gɔr jɛ bä. Ba min ŋa̱c ya. Cäŋ ram kɛl. Mi liŋ in jɔw dee gɔaa. Bä mi lat ba mi lat. Cɛn bi jɛny ɛlɔŋ. Cɛn bi jɛny kɛ ci muɔŋ ɛn kɛ ti tiɛn lat kɛ ni ci ca la lueŋ ni ca la lar i̱ ŋuŋ. Kɛ ɣöö te banɛ ku liŋ kɛ wäŋ kɔn wi̱i̱ muɔ̱n kɔn nuɔrä diɛl ti wi̱i̱ muɔ̱n. Ya. Mi tëëk ram ci ben mi nuɔrä guɔmä. Mi kɛ yɛn nuɔrä ran min gɔr bɛ ɛn ɣöö liŋä ki cɛ liŋ. Okay. Yeah, okay, okay. Jɔw dee ni wöŋä. Okay, okay. Jɔw dee mi wöŋä. Dee tin lat dee kɛ lat yɛ. Cɛn bä jɛny bä kɛ yuɔl. Ɛnɔn cɛn bä jɛny bä kɛ yuɔl bä kɛ lat yɛ kɛ tin lat yɛ. Mɛn dan tëëkɛ video mi cɛ post mi a guamɔ ni mi kɛn yɛ inbox. Ca pa ca post ni kɔr thaŋ da̱r wala kɔr thaŋ. Ɛnɔnɔ dhol bär mi ci ruac. But ni mi ci jɛn di̱t ɔ. Ti lat ni kɛ yɛ ti cɛk ciek. Mi liŋ nyɔw, mi liŋ nyin jɔw dee guɔ bä kɛ cu lat. Mɛ nhiam mi dɔ̱ŋ ti kɛ wathɛn. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n a kuäärä diɛn bä kɔn luäŋ. Kuäärä bä kɔn luäŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kuäärä go̱o̱r lɔcdan. Ɛn mi nöŋ thiec mi ni kɛ jɛ. Ɛn cä ruac kɛ rɔɔdä kä ji̱n bɔni ji̱n nuɔ̱ɔ̱rä mi ni ruac kɛ rɔɔdu. Kä mi ni rɔɔdu wä thiec. Thiec rɔɔdu. Kɛ ɣöö kɔn ɛn te cä lɛl a kumɛ kɛl ci South Sudan. Dɔ̱ŋ dee kulɛ wä dɔ̱ŋ tëë kɛ ɛ kui̱ kuäärkä tekɛ riɛk. Gua̱n diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ci kɔn rɔ liŋ. Ti yɛn Kenya cia rɔ liŋ. Ti yɛn Uganda cia rɔ liŋ. Ti yɛn South Sudan cia rɔ liŋ. Ethiopia cia rɔ liŋ. Kä ŋu näk nuɔ̱ɔ̱ri mɔ kä different country, different government, different region, different place. Kä Western world cia rɔ liŋ, ti yɛn cia rɔ liŋ. Ɛŋu cia rɔ dun liŋ kɛ jɛ kɔn nɛy ti naath? Ɛŋu cia rɔ dun liŋ kɛ jɛ? Ji̱n puɔ̱nydu wä thiec rɔɔdu. Ɛŋu ci kɔn rɔ̱dan liŋ kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɔn nɛy ti la nuääri? Kui̱c kɔn ɣöö ba kuäär ba kuany thilɛ ni kɔn unity ci kɔn nhɔk ni ro̱o̱dan. Kä kɔn do̱r cɔal i̱ nuääri bi kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n la ni di thil luɔ̱ɔ̱ni. Ji̱n thiec rɔɔdu kä ruaadu. Kɔn nuääri kɔn do̱r cɔal i̱ nuäär mi te kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ kɔn do̱r mi thil lot. Dee kɔn mi na yak kɛ do̱r mi tɔt, do̱r mi tɔt. Mi dee nyieni jɛn ci ma la wa tëë kɛ ciɛ läŋ, i̱ ciɛ ŋu, ciɛ waw, i̱ thiäŋ, i̱ ŋu ŋu ciɛ yɔl kɛ ŋu, do̱r mi tɔt dee nuääri yak. Ji̱n thiec rɔɔdu ɛŋu näk nuääri mɔ kä different country, different government, different place. Ti yɛn ro̱l kɛ wa̱i̱ni cia rɔ liŋ, ti yɛn kä Africa cia rɔ liŋ. Ji̱n thiec rɔɔdu kɛ nhiam. Forget about everything you face it. And how long the Nuer people bi kɛn rɔ̱diɛn understand kä rɔ̱diɛn bi kɛn nyinkiɛn bi kɛn kɛ päl. Ca yɛ mislead ni wal kɛ 1930. Mëë la ya jiök kɛ yɛn palɛ. Ana pal kɛ thaani diɔ̱k Kuoth a thiec kɛ ti wäŋ kun lɛp lɛɛp kä. Cia jɛ kui̱c ɛn ɣöö di̱t ni kɛ tuk ciek kä wa mi ca Kuoth kɔn kɔn Nuääri. Gua̱ndɔɔŋni kɔn lɛ kɛn ti kɛ yaŋ Kuoth mi ba nɛ Kuoth. Is the real fact. Gua̱ndɔɔŋni kɔn lɛ kɛn ti kɛ yaŋ mi ba nɛ Kuoth, Kuoth maar kɔn kɛ jɛ before everything. But mi ca kɔn wi̱cɛ bä kɛ wa̱i̱ ti kɔn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɔn dɔ̱ŋ jälɛ kɛ ri̱i̱n al nɔmɔ cɛ pass away. Kɔn ti ca kɔn cɛ kä South Sudan. A ram mi cɛ guɔ̱pdɛ kɛ guɔ̱pdan ram mi ca̱r. Ŋa̱rä wi̱du. Ni ji̱ South Sudan. A puc ɛ kɔn i̱ ti gɔw. Ci kɔn mi jiɛk la tuɔɔk. But duŋ ci kɔn rɔ liŋ kɛ jɛ da̱a̱r ɛ kua̱r. Ɛ number one ɛn thiec ɛmɛ. Ɛ number one ɛn ɛmɛni. Ɛ riɛk kua̱r kä Ethiopia kä Uganda kä Kenya. Rol kɛ wa̱i̱ni cɛ kɔ bam ni kilu cɛ lɛ kuɛni jɛ. Rol ni ɛn ti go̱o̱r i̱ cop cia rɔ liŋ bum ni wi̱dun ɛ tɛt. Kä kɔn Nuäär mi ti kɔn mi muɔ̱ɔ̱n kɛ kɔn do̱r mi tëëdi kɔn do̱r mi thil luɔt. Ca Kuoth kɔn kɛ kɔn ni ti thil luɔ̱ɔ̱ni ba kɔn näk amäni ni ti thil luɔ̱ɔ̱ni do̱r mi thil luɔt kɔn Nuääri luɔtdan ŋu wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Lat kɛn ŋɔm nuɔm kä platform ni kun diɛɛl lat kɛn ŋɔm nuɔm. Cia rɛ muc kɛ WhatsApp ŋɔm nuɔm. Cia rɛ muc kɛ ŋu parliament dan di̱i̱t social media. Yɛ lar mi a gɔaa. Ɛn kɛ 2019 kä college. Wut cɔal i̱ Gatluak Ruɔ̱n. Cɛ nɛy kän. Okay. Cɛ nɛy kän ɛn puɔ̱nydä ta̱a̱ kä college. Bɛr ca nɛy ma̱th yiër kɛ jiök kɛ ni̱n da̱ŋ dhieec. Jiök thuath bär. Jiök ca yiɛn gua̱a̱th tɔt mi dee tëë kɛ kath dhieec ɛn kɛ ciök mi kuɛn kɛ. Ca jiök ca yiɛn kɛ päm, jiök ca yiɛn ci kɛn ɛ näk. Jiök ca yiɛn jɔk pa̱m ca lath yiër. Jiök ci nɛy pi̱kɛ ci nɛy kɛ ma̱th yiër kɛ ni̱n da̱ŋ dhieec. Kɛ 2019. Mi tëë ram ti̱i̱t mi ci na kɔn gak kɛ bär. Kɛ wär bär ci kɛn rialikä dee ni ma̱th ba ci tha̱a̱ŋ bär ci kɛn i̱ yɔ̱t kä yɛn a cäŋ dɛr ɛmɛ. Cua nin ji̱ college. Yɔk kɛ wär a ni tin bär tin go̱o̱r ɔ bi Nuäärä näk ba yɛ ma̱th. Gatluak Ruɔ̱n ciɛ dee ni cɛ kɛ order gua̱a̱th mɔni ta̱a̱ mɔni ɛ kuäär kä college. Cuɛ dee ni lo̱k dee ni jɛ lo̱k dee ni ben ti kɛ wil wil. Cuɛ puɔ̱nyni cuɛ ben cuɛ ni bi lor. Ala ɣöö bä mi ci bär bi nuɔ̱t dee yuan mac kɛ ni kɛl. Ram ci cop kä New Land därɛ cop. Ram ci li̱w därɛ li̱w. Okay. Ɛ mi cä nɛn kä jɛ kɔn Nuääri kuäär. Mi ku yɛn ku ti kä kiɛnyɛ kä ɛn gua̱a̱th ti yɛn thi̱n ti kä kɛm ti̱i̱ni kä gu yɛn kuäär bä raar dääkä. Gatluak Ruɔ̱n ɛ Gatluak Ruɔ̱n ɛ da̱a̱n di. Gatluak Ruɔ̱n bɔ ka Abol. Abol bɛ go̱l. Bɔ niɛn thuk duel kun. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw cia dee bi jek. Bi kuäär lar i̱ cieŋ gua̱a̱r i̱ wanɛ ko̱r bɛ thok di ko̱r. No. Thilɛ kuäär bi köök kɛ yɛ kɛɛl yɛn Nuääri kɛ yɛ lar kɛɛl. Mi ca ka kuäär kumɛ. Kua̱r thilɛ köök kɛ na kɛɛl mi ca lɛ kuäär community kä. You understand? Thilɛ kuäär mi bia jek mi bi köök kɛ yɛ kɛɛl bɛ ker kɛ yɛ kɛɛl. Kuäär community kä jɛ la wä köör. Kuäär community kä jɛ la wä köör. Mi bä kä rɛy Gambɛl, Gambɛl cɛ bi ti kɛ mal. Gambɛl cɛ bi ti kɛ mal anymore. Kä mi lo̱k bɛrɛ bi ti kɛ mal kɛ jɛ. Mi nhiam. Mɛn jɛ remember mëë ti wut cɔal i̱ Umot Julu mëë tëë kuäär kä. Ɛŋu ci tëë dɔ̱ŋ. Tëë kɛ politician ni ti kɛn ku yiër. Politician ni Nuääri. Politician ni bär ti kɛn ji̱ Nuääri. Politician ni Nuääri ti kɛn ji̱ bär. Politician ni ɛŋu ɛ kä da̱k kɛ piny rɛy wec. Kä Gambɛl. Politician ni bär ɛ kä bi ji̱ Nuääri kä ti kumɛ kä beth mingith. Tin di rɛy New Land kä bi thi̱n kɛn politician ni bär. Bi politician ni Nuäär bi kɔ ji̱ bär kɛ ta̱a̱ Umot Julu mëëdan. Cɛ lar jɛ baŋ ɛn kɛ ta̱a̱ mɔni ŋuɔ̱t ɛn nyiŋ tɔt ba tiɛɛt jɛ. Wun nɛ wä ŋa̱r kɛ box ji̱ bär. Jɛ ti piɛr nɛ mɛnɛ ɛ box. Piɛm kɛ ni jɛ. Nɛ gua box nɛ wä ŋa̱r ku yiër. Kɛ duɔ̱p college. Politician ni Nuääri ɛ kä naŋ kɛ ji̱ bär. Politician ni bär ɛ kä no̱ŋ ji̱ Nuäär. Ɛn a cieŋ kɛ lan Makal. Gambɛl a yian kɛ yieen Makal. Palɛ innocent people ni tin kɔn tin te rɛy wec thilɛ civilian kɔn thilɛ kɛ lot kɔ kua use ni kɛ yio̱w. Cäŋ ɛn mi ci raan muc kɛ yio̱w näk raan dee raan näk cä raan dee päl. You understand? Ala civilian tin rɛy wä ci kɛn ti kɛ duer ɔ. Politician bär nuŋ kɛ ji̱ Nuɛri. Politician Nuɛri naŋ kɛ ji̱ bär. Gambɛl cia mac bi liŋ. Gambɛl cia mac, cia mac, cia jɛ bi liŋ. Mi ce̱tkɛ jɛn ɛmɛ mi wëë pɛn lät, wëë pɛn lät. Kä ram ba näk. Kɛ ɣöö politician ti ji̱ bär ɔnɔ. Bɛ cäm nɛy ko̱r ko̱r. Kä bär ti ji̱ Nuɛri cia bi cäp. But tin bi ci bär kɔn la̱r kä kɔn i̱ kuac remember. A bär mɛ lo̱k nɛy kä yɛ yɛn Nuɛri ci yɛn thok nam dɔ̱kiɛn ci yɛn a la go̱r. I̱ yɔ mun a cieŋ ala mat kɛ mun ci bär a la̱r ɛn mɛ mi mɛtɛ. Tëë jiök mɛ lo̱k nɛy kä yɛ. Ala bär kɛn tëë kɛ wa mun wa jɛ mat kɛ Nuɛri. Nuɛr mi tëë yɛn la ŋäc ni thuɔɔk cɛ thori ci ja̱ ŋäcɛ. Ɛ kɛn mun a cieŋ kɛɛl ɛnɔnɔ kɛ kɔr 20 years. Kɛn diaal bikɛ luɔc ala Nuɛrä. Ɛ kɛn Nuɛrä kɛn ila na mac ciaŋ ni mɔ ci kɛn a go̱r a bär. Ɛ kɛn ta̱a̱ ku yiër ni ku yiër bi ni yath nɛk. Mi ce̱tkɛ jɛn ɛmɛ ci bär a nhɔk. Ɛn ɣöö Gambɛl dee mun dee mat ɛn i̱ diaal. Thilɛ ko̱r mi dee rum Gambɛl a mi wa jɔ yin kɛ yin ma kal. Politician ni Nuɛrɛ mu kɛn ku yiër a bä kɛ tɔc thi̱n nɛnɛ. Politician ni bär bi kɛn ben kä New Land. Thil ram ba näk kä Gambɛl. Ba ni wa jɛn ta̱a̱ rɛm dan ni rɔ ba ran näk. Run da̱ŋ cäŋ run wäl ba ran näk. Bi na mar kɛ mɛy, but kɛ rier wunä bi na nyieeny. Bi na mar kɛ gua̱a̱th tɔt, kɛ gua̱a̱th tɔt bi na nyieeny. Ti yɛn kɛ ruɔ̱n ba ran näk. Ruac ɛmɛ, thɛr na rɔ̱diɛn kɛ mal. Mu bär ku yiër mal kɛ thaarɛ. Ti Nuɛr ku yiër mal kɛ thaarɛ kɛ. Kä bi li̱w ni ŋa̱n, bi li̱w ni nɛy ti thil luɔ̱n. Kɛ politician ŋäcɛ riɛk kɛ da̱a̱n tuɔ̱k, ŋäcɛ maluma. Run ba ran näk, mɔlɔ ba ran näk, ŋäc kɛnɛ. But yɛn nɛy ti kɔn tin la, nɛy ti kɔn tin thil lat kumɛ thilɛ mi ŋäc kɛnɛ. Jɛn ni mɛnɛ go̱o̱rɛ bä lat ɔnɛ. Gambɛl cɛ bä tekɛ mal. Wec a nuɛtkɛ. Bä rɔ cuar yɔk kɛ kɛl ci bɛr a nhɔk. Ɛ kɛn kɔn run ti 20 bikɛ luɔc la Nuɛr ci kɛn a go̱r. Kä kɔn, kɔn Nuɛri, kɔn do̱r cɔal Nuɛri. Ɛŋu la kɔn cap kɔ. Thilɛ kɔn unity ci kɔn rɔ nhɔk. Mëëdan ni tuɔk kɛ ko̱r kä Jubɛ kɛ 2013. Before kɛn nyɛ Nuɛrɛ kɛn an tɔc kɛ yio̱w wi̱i̱ car. Before 2013, mɛn jɛ remember. Before 2013 nyɛ Nuɛrɛ kɛn mi tɔc kɛ yio̱w wi̱i̱ car kɛ raan. Bɛ wut ɛ bɛ cuɔ̱ŋ gua̱a̱c yio̱w ni nyɛ Nuɛrɛ ɛ bɛ tɔc kɛ yio̱w kɛ nyɛ kɛ raan. Ni mëë pay tuɔɔk kɛ da̱k rul. Mëëdan nyieny ni kɔn kɛ ja̱ŋ. Ca ni diaal jiöc kä Jubɛ. Mɛ wa ben na nyieny nani. Ci na wä kä IO, IO ci pa̱a̱t Nuɛrɛ. Ɛn mi la ruac ɛn ciɛ ran IO, ɛn thok Nuɛrɛ. Mi la ni kɔn Nuɛrɛ ca rɔ dam nɔ. IO cɛn support. Ɛn thok Nuɛrɛ mi la ni kɔn Nuɛrɛ ca rɔ dam nɔ. Kɔn ca ciɛk, ɛn ni ri ciɛk gop dan kɛ. Ɛ kɔr ci nɛk bäŋ. Mëëdan ni kɛ 2018, kɛ 2019, Gaa-jaak ci kärɔ̱diɛn näk kärɔ̱diɛn. Ca thok duël kɛl ca nyɔk. Ci na rɔ̱diɛn näk, ci na rɔ̱diɛn näk, ci na rɔ̱diɛn näk, ci na rɔ̱diɛn näk. Ɛ tɛk ka mar kiɛ, Maiwut na thi̱n. Thilɛ Nuɛr mi thil thi̱n ji̱ Maiwut. Kä ni tëë ca näk kui̱c mi kɛn kui̱c mi, tɛk ka jɛn kɛn kɛn. Ni tëë ci li̱w ni, ci raan lɔcdɛ dɔŋ kɛ ɣöö dhɔra, cikɛ li̱w. Ɛŋu ca jek thi̱n ɔ? Rɛy lɔɔkä, bikɛ li̱w. Gaat tia tëëkä ni bikɛ li̱w. Mi ti kɔn ruacɛ, bikɛ li̱w. Rɛy lɔɔkä. Ja̱ŋ ɛ ja̱ŋ cɛ lɔ̱ŋ. Ja̱ŋ mi cɔal i̱ ja̱ŋ cɛ lɔ̱ŋ. Cɛ wi̱cdɛ cɛ la̱th. Ram mi cɛt gopdun kɛ jɛ. Ja̱ŋ ɛ ja̱ŋ cɛ lɔ̱ŋ. Ram mi cɛt gopdun kɛ cɛ. Statistic cɛ ŋa̱r. Bia rɔ̱dun näk rɔ̱dun. Lɔ Nuäär ba rɔɔdɛ näk. Ba rɔɔdɛ thuk. Gaat ma jiök bi kä rɔ̱diɛn thuk. Gaat tia tëëkä ni bikɛ li̱w. Fangak gaat tia tëëkä ni bikɛ li̱w kä rɔ̱diɛn. The same thing. Ɛn gua̱a̱th ti kɔn thi̱n kɔn Nuäär ba rɔ̱dan thuk. Ɛŋu te wi̱i̱dan ɔ? Ɛ kuäär ŋu go̱r yɛn ɔ? Okay. Kɔn go̱r kɔn ɔ ban tekɛ secret. Ba ŋa̱c ti kɔn mɛni ti diaal la kɛn kä social media bi na ko̱r. No, ciɛ go̱r. Ciɛ go̱r. Ti diaal la kɛn kä rath ciɛ go̱r. Go̱r bi na tekɛ guir bi na bit. Bi na ti kɛ guir bɛ tek ti ba tɔw. Thilɛ kuäär mi bi raar kɛ yɛ bɛ jiök ti kɛ ɣöö yɛn Nuääri can ɣä ko̱r thilɛ jɛ. Thilɛ kuäär bi yɛ ko̱k ti kɛ ɣöö bia wanɛ i̱ wanɛ ti kɛ ɣöö bi na nyieny. No. Thilɛ kuäär bia jek. Thilɛ kuäär bi wä cuɔ̱ŋ dɛr dumni kɔn kä ro̱o̱dan kɔn i̱ lual i̱ Nuäär canɛ car. Bi na rɔ̱diɛn thuk kɛ run ba bi na nyɔk loc kä mal kä gaat niɛn ti kɔn tin bi li̱w. Gaat niɛn ti kɔn tin bi li̱w. Kɛ gaat niɛn ti thilɛ kɛ gaat niɛn ti kɛn kä ni ti la piɛn kɛ lat kumɛ. Kɛ ni ti ca ti kɔn tin ca tin thual kɛ gɔ̱r i̱ cie manikiɛn. Kɛn ba use tɛ cäŋ ɛ video ni tëë pan mi guic yɛn ɛ kɛn diaal kɛn diaal mi guic yɛn kɛ. Tha̱a̱ŋ in cikɛ gua̱a̱r kä mi raan wek guer kɛ la̱t. No, kɛ te cuŋɛ yɛ dho̱o̱n Nueerä nak kɛ Nueerä. Ni ri kɔn ti lurdiɛn kɛ lia̱a̱ kä ni ri kɔn kualɛ la̱r yɛn ɣöö la̱t kumɛ tin te kä New Land ɛ kä ɣöö kä beth mi ŋi̱th tin te rɛɛk tin ji̱ bärɛ ko̱o̱r tɔ̱ɔ̱c thi̱n. Gaat bär bikɛ ben kä beth kä tec kumɛ tin ji̱ kä New Land bikɛ bi tɔ̱ɔ̱c thi̱n. La̱t kumɛ ni wa gua̱c kä Gambɛl. Thilɛ ko̱r ya kä Gambɛl. Ku yɛn a ku yɛn liŋ a gɔaa ku liŋ yɛn ɛ puc. La̱t kumɛ ni kä la wec ɛ dɛk ɔnɔ. Ɛn gua̱a̱th ca kɔn dhɔl. Ku kɛ ca kɔn dhɔl yu dee kɔn lɔ wä moc kɛ yu bɔl yu rɔ la duɔl kɛ ni kɛ community ba yɛ lum ni gup. Bär ɛ kä bikɛ New Land. Bi Nuäärä bikɛ wä kui̱ yiër thilɛ ko̱r bi rum a la̱r yɛ yɛ. Nɛ mɛn ca la̱r wur cua lɛ wä mɔt bi julu jɛn ɛ wä kɛ lɛ lɛ nyier kä jɛ. Kä ruɔ̱n wä mɔt bi julu ca gua̱a̱r bär ti ŋuan ca kɛ kuɛn ɛ Nuäärä. Kä ci bär ti ŋuan ci kɛn thoŋ Nuäärä ŋa̱c. Kä thilɛ Nuäärä ti ŋuan ci thoŋ ŋa̱c nɛ mɔn ci bär ɛ go̱o̱r rɛy tëëkädiɛn. Ɛn wä wec ba mɔt. Ci kɛn a nhɔk. Kä kɔn a guam kɔn do̱ri cɔal a Nuäärä ɛ jɛn ta̱a̱ bi na li̱w la jiök. Ci na rɔ dee luɔ̱ŋ kɛ ruɔl. Pekɛ cieŋ mi li̱w kɛ ran. A kuäärä diɛn go̱o̱r yɛn ɔ mi ben yɛ luɔ̱ŋ kɛ mat thilɛ kuäär. Puɔ̱nydu kɔn mi ca̱r ɔ kɔn Nuäärä. A kɔn mi ca̱r ɔ ni. A kɔn bi ca̱r do̱r bä rɔɔdɛ kɛp kɛɛl. Mi ca guic ɛn ɛmɛ a jɛ lia̱a̱dan nɔmɔ mɛn a do̱r mi thil luɔt mɛn a do̱r ya kɛn Kuoth ɛn cak bä bɛ Nuäärä bɛ kɛ dhɔl kä bɛ kɛ näk. Bɛ na rɔ̱diɛn thuk ɛ tɛ̱̈ kɛ kɔr ɛ ci gaat cikɛ li̱w bɛ na rɔ̱diɛn lɔ mat ɛ nyɔk. Gambɛl ɛ a matkɛ. Ji̱ kumɛ kɛn diaal ɛ kä matkɛ. Bi wec bɛ gɔaa. Banɛ tekɛ mal rɛy wec ɛ daanɛ ti kɔn thi̱n. Bi na cu cieŋ ɛ gɔaa. Mi ce̱tkɛ jɛn ɛmɛ. Mi ce̱tkɛ jɛn ɛmɛ jɛn göörä dee kuën yɛ bɛr cikɛ nɛy ti gɔw. Cikɛ nɛy ma̱th kɛ jiök kɛ jiök ca yɛn yiër kɛ ni̱n da̱ŋ dhieec. I̱ dɔ̱ŋ bɛ nɛy luäŋ yuat kɛnɛ nɛy luäŋ kɔn te ŋun i̱ tëëkä. Pi Kuɔth thilɛ kɛ luäŋ. Pi Kuɔth cikɛ na luäŋ mi luäŋ kɛ na dee ciɛ yɛn i̱ li̱w. Nɛ mɔn di yɛn guic yi̱ ran ram yi̱ yɛn jiök. Cɛ yɛn kä päm mi di̱i̱t. Jiök cuɛ kulɛ wa̱a̱y. Cuɛ kulɛ wä jɔɔc ben raar gööl. Cuadɛ. Cu dep cɛ rɔɔd kulɛ wä nac thi̱n. Cɛ bar a thi̱n kulɛ kulɛ jiök tëë ni dha̱a̱n dhiec kä kɛn ɛ lar ni. Kɛ nhiam. Cɛ wä ca näk jiök mɔ tëë ni dha̱a̱n dhiec gɛɛ ni na. Ca liŋ tɛ. But ci ram mi gɔaa. Ci ram mi gɔaa. Gambɛlɛ cɛ bi tekɛ mal. Mal ani ɣöö la̱t kumɛ mi cakɛ guɛc thilɛ mi cuali mal. Thilɛ mi cuali mal. Kä kɔn Nuäärä ba kɔn yuth ani ti cɛt gɔpdan ci ŋuɔ̱n kɛ wa yɛ ci ben ni bekɛ nhial. Ben a jiök na pal kɛ tha̱a̱ŋ diɔ̱k niɛn ɛ wäŋkun na pal lo̱ŋ lo̱ŋ na pal na pal kä na pal kä. Bɛ ti naŋ tɔ̱ bɛ kɛ naŋ. Ca ibin cɛ ben ni ti cɛt gɔpdun ɛ kɛ. Pan mi jiɛk ci dee ben ca dee kuɔth na kɛ kumɛ Ethiopia. Ɛ jɛn a go̱r bar. Nuɛr ram ca jiök lɛ ɣöö ca jiök bi na nyieny. Bɔ ca jiök ti mal thi̱n bɔ. Ala tɔ̱ gat kä mi la ka̱a̱ŋ wi̱i̱ kok la la wec ba nööŋ yɔ ba nööŋ run. Ɛ kɔn do̱r mi tet kɔn. Kuoth cɛ kɔn cak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n la thil mi banɛ lat bi kɔn ru thuk kɔn do̱r mi thil luɔt. Ciaŋ ɛmɛ mi wek kɔn naŋ 20 years kɔn Nuɛr bi kɔn thil luɔt. Rɛy kum ni kɔn ri kɔn thi̱n. Ci na rɔ diɛ liŋ ŋu ci na rɔ diɛ liŋ kɛ jɛ. Cäŋ ti yɛn ro̱l kɛ wa̱i̱ni cia rɔ liŋ. Ti yɛn kä Africa cia rɔ dun liŋ. Thilɛ unity mi thuɔ̱k. La̱t kɛn ŋɔm nuaam. Mi ka̱n duɔ̱ɔ̱r la̱t kɛ wi̱cdä. Cɛ bo̱o̱ lät. Nɛmɛni ciaŋ mɛ mi cia jɛ guic bia li̱w ɛlɔ̱ŋ. Kɔn do̱r cɔal i̱ Nuääri lia̱a̱dan cɛ rɔ bi kap cuɔ̱ŋ. Cɛ rɔ bi luäŋ kɛ kɛp cuɔ̱ŋ kɛ diaal Nuääri. Mi kɛɛr jɛ rɔ̱dun liŋ. Nɔ kuäärkä mi kɛn yɛn ɛ yuɔth piny. Nyirun kɛ rɔ̱dun mi kɛn yɛn ɛ yuɔth piny. Tiɛɛl mi kɛn yɛn ɛ yuɔth piny. Kɛn yɛn run ŋa̱c kɛ yɛn ŋa̱ni. Kuoth cua jɛ bɛl. Kuoth cua jɛ bɛl cäŋ lat kɛn ɣöö na lät. Kä Gambɛl cäŋ lat kɛn ɣöö lät na. Bɛ ba ŋɔŋ ni jɛ kä lat kɛn ɣöö na lät. Ro̱l kɛ wa̱i̱ni ram ti ruŋ wäl bädäk mëëdan ni. Gatluak Bum ciɛ jiö ɣän bia ɣän bä ben kɛ lan di̱i̱n kä bɛr bakä juɔc raar. Wakä puɔ̱ny Nuäär dha̱a̱du kɛn ci wi̱i̱ li̱w kɛn kärɔ̱diɛn kɛ cäŋ köör Gatluak. Ram lat ni ɣöö i̱ nɛy tɔ̱ kä na̱k cɛ go̱r ji̱ ɛŋu naŋ ni thi̱n. Jɛn ɛ te to̱l yɛn lɔcdɛ cɛ ja̱ŋ ma̱th yɛn ɛ canɛ bär canɛ kä woc ni te thil luɔ̱n kä woc kɛ yɛn i̱. Cɛ jiök yɛn ɛ Kuoth thiö ca pal pal kɛ jɛ duni ɣöö a pal kɛ jɛ kä mi ci cieŋ rik a bi bi kɔn la ŋic yɛn i̱. Cɛ jiök yɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ dɔŋ ɛmɛ kɛɛliw. Ram ti run wäl bädäk wala run di wala ti run wäl bäkɛl wala run da̱a̱n di diri lɛt kɛ pek mi diri lɛt kɛ jɛ. Ca banɛ jɛ ci rot kɛ wa̱i̱ni cu kɛɛr. Kɛ rol kɛ Africa. New Land gua̱a̱r dan cobblestone mi dan gua̱a̱r ba ja̱ny ni mi dan kä center tuɔɔk wä ni kä tukdɛ. A wä ni kɛ a thil kɛn cɛ lɛ kɛn kɛ tetkä. Cɛ lɛ kɛn kɛ tetkä. Kä mi tëë nyiŋ ti la cakɔ kɔk kä Gambɛl. Tëë kɛ nyiŋ ti la belä ni banana la ka kɔk la thukiri la ka kɔk. Mi ci kɔn kɔk kɛ cak kä New Land kä Gambɛl wä wi̱i̱ wi̱i̱ yani. I'm the one. Ti kɛ kɛn ti cul kɛ mɛn tɛ. Ɛn cɛn ŋäth kɛ ram mi dɔ̱diɛn bɛ lɛt kɛ rɛy tëëkä. Ku ji̱n a ma dɔ̱ŋ, ku ji̱n a gua̱a̱r dɔ̱ŋ, ku ji̱n a wac dɛɛ, ku ji̱n a ŋu. I don't believe you anymore. Duŋ ram dɔ̱diɛn cɛ ji̱ luäŋ. Duŋ ram dɔ̱diɛn cɛ ji̱ luäŋ. La̱r ni yɛ thuɔ̱k. But kɔn ri̱c ɛmɛ. Ŋuäni gua̱ni kɔn kɛ gua̱n kɛ gua̱n leni kɔn kɛ ma leni kɔn kɛ wayni kɔn kɛ ni ti gɔw ti bi na rɔm, but kɔn ri̱c mi ci kɔr bä rɔm. Cä ŋɛn cɛ damar di jiök ji̱n ɣä luacni ti ti piny bi lɛt kä no. Bi ram a pek kɛ gaatkɛ. Bi ram a pek kɛ dee jiönikɛ. Thilɛ ram bi raar rɔm yɛ la̱r thuɔ̱k yɛ ri̱c ɛmɛ kɔn ri̱c ɛmɛ thilɛ ram bi raar rɔm. Mi ŋi̱eth dämuɔɔr ci mɛ la nyal wa go̱o̱ri ta̱kɛ ma dɔ̱ŋ America, ta̱kɛ ŋuŋu, ta̱kɛ nyimar America X. Mi la ra gɔɔk wi̱i̱ car tëëk gul in wala wadu. Mi mar yɛn mi ti raar. Ta̱a̱ ma benɛ kɛ kɛ dɛɛru. Na ka dit lɔŋ ni na baŋ cuŋ nan rɔ̱diɛn kɛ kuak niɛn tɔkɔkiɛn. My brother ji̱ kualar miak gua̱a̱ŋ. La bieni ti la wal lim mi tɔni. Kä mɛn mi ku i̱ kuɔ bi nyam mɔ kulɛ wä go̱r. Jiök ni ji̱ ciek kɛ kuän. Nyan na bä bä laŋ mɔ mi ci nööŋ kä thil yi duɔ̱ɔ̱r däk. Nyam mi ŋäc ciaŋ mɔ ni ci ku nööŋ kɛ ci ku nööŋ kɛ luaŋ guur wala ŋu kä thil yi duɔ̱ɔ̱r däk. Ci ta̱a̱ mi wal ilɛ na pur kɛ bɛlä la na yi̱r kɛ liɛthä. Wun a bul pua̱t kɛn a bul kɛ tetdä. Bi na yieen kɛ ɣɔk bi na yieth kɛ munä. Cɛ thuɔ̱k nɔmɔ. Gambela is stadium dan cɛ lɛ thin ɛn puɔ̱nynɛ. Kɛ tet kɛ ti mi ca duel gɔ̱rä gɛk ɛn ɛ lɛ thin. Bɛ yio̱o̱kɛ bäkɛ dol. Bä rɔɔdɛ kok uniform ni ɛn bä nyin kä bäkɛ go̱r. Ɛn ci nɛn ti ca̱r ti guic yɛn kɛ jɔc kɛn ɛ kam rɔ. Yɛn ba jiök di ca jiök la̱tdɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ lɛn ɛna. Ɛ cäŋ cuŋ ni wi̱cdɛ dɔɔr kä ŋi̱c la̱t. Ɛ ŋi̱c la̱t ɛn ɛ ŋi̱c la̱t la leth la ja gi̱thi. La leth la ja gi̱thi. My brother ci bi cuc kä Kuoth la na muc ɛ kɛ muc. Ɛn tëëkɛ ni ti bä la̱r yɛ. Tëë gar tëë dhol mi ci ruac pan gar mi pith kä lar. Jani te Kuoth ala ji̱n mi lɔbi Kuoth la ja lɛrɛ thank you. Mi ji̱ ram la lɛt la ja gi̱thi la ja muc jɛ muc ɛn puɔ̱ny Kuɔth ɛ ti nhial. Ji̱n mi ŋäc ji̱n ŋäcni cuɔ̱cdu wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ŋäcni jɛ ɛn ɣöö ji̱n ɛ ji̱ ram thil duɔ̱ɔ̱r. Cuɔ̱cdu mi ci ŋäc. Kuoth ci lɔcda tëëth kɛ ji̱. Kuoth ɛ jɛn bi raan duɔ̱ɔ̱r ji̱ kɛ ci läth nhiam ka̱n ɛ kɔn pɛn. Ɛ jɛn bɛ ji̱ kulɛ muc kɛ duɔ̱ɔ̱rɔ. Bi li̱th nhiam ka̱n bä kɔn pɛn bi Kuoth bɛ ji̱ kulɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Mi kɛn li̱th nhiam ka̱n mi kɛn ɛ pɛn ci ji̱ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Tëë gat cɔal i̱ cuɔl. Cuɔl ɛ la rɛc ɛ kɔk. La lɛtdɛ bɛ marɛ bɛ kuak ca ni te ŋäc yɛn gua̱a̱th ti thi̱n. Gaat ti la lɛt kä Gambɛl kɛ tetkiɛn ŋäc yɛn gua̱a̱th in te kɛn thi̱n. Yɛn i̱ tin ku guɛl i̱ cu rol kɛ wac ni cu pɛr kɛ na i̱ ci na lɛt go̱r kɛ ni gua̱a̱r ciek mi cɔal i̱ ciek kɛ kuän wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɔn run da̱ŋ wɛl kɔn run ti tuɛn thɛr ram bi raar rom wadu. Bi la̱t ni business yɛ la̱r a thok project mɛ bi tim. Mi ci Kuoth i̱ luäk ɛ ca i̱ naŋ ka̱a̱t i̱ guɔ̱ɔ̱mɔnä. Ɛ cäŋ ci gɔ̱r gɔ̱r kɛ language. Mi ci wä kä Kenya, Uganda, duany kɛ ni buɔl. Duany kɛ ni buɔl. Cuŋ naan rɔ̱diɛn kɛ kuak kä ci lɛ naan lät kɛ kɛn i̱ ti kɔ̱kiɛn. Ji̱n mi ci Kuoth i̱ muc kɛ baŋ ci wä gua̱a̱mɔ. Ci Kuoth i̱ muc kɛ baŋ ci wä gua̱a̱mɔ ni. Ciɛri kɛ kui̱ tëëkädu. Ciɛri kɛ kui̱ tëëkädu. Anytime wur rɔm ji̱ mɔ kɛ tëë kuak derɛ li̱w. Wacdu mɔ rɔm ji̱ ɔ kɛ ɣöö tëë kɛ kuak ri̱eŋ derɛ li̱w. Kɔn Nuäri cuc kɔn. Tiɛt imɛn a ran li̱w walɛ bi gaatkɛ bikɛ lɔ can. Ci ciɛn a liŋ nɛ gua̱n kɔn. Kä man kɔn i̱ mëëdan ci ni kɔn ti kɔk. I̱ nɛy tëë ci kɛn kɔn ti̱i̱t mëë ti gua̱n yɛn tëëkä. Nuäri kɛ ni ti cuc a ran a li̱w kɛ kuak kɛ kɛɛl. Thilɛ ti ca invest ba la buɔ̱ny kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nuäri kɛ ni ti cuc. Ji̱n ŋäcni jɛ mɛ ti riɛk gɔnä ti kä Kenya, Uganda, Addis Ababa mɛ ti thi̱n ɔ. Ɛ ɣöö ram ku support ɛ ɣöö ja tëëkä. Derɛ dɔ̱ŋ derɛ li̱w. Kɛ ŋu dirɛ lɔ car ɔ. Min ram ci gua̱n cɛ diw min tëkdɛ kɛ ta̱a̱ yɛ tëk gua̱n. Kiɛ support mi kiɛ wat ɛn mi rɔm mi cäŋ cɔw nyiman tëkdɛ min yɛ guic bɛ mɛth. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n thil mi kɛn tuɔk thi̱n. Cäŋ ni jɛn ja̱l duaarɛ ci ni bin thi̱n ni mi ci lɛt kɛ tetdu. Mi ci lɛt kɛ tetdu. Kac na jɔk. Ci rɔɔd luäŋ kɛ ro̱ŋ. Kɔn duɔ̱ɔ̱r mi tëëdɛ la̱t kɛn a duɔ̱ɔ̱r ca liŋ. La̱t kɛn a duɔ̱ɔ̱r ca liŋ. Ɛ wa na lɛt lo̱k kɛ jɛ. Ɛ wa na ko̱r lo̱k kɛ jɛ. Ɛ wa na rɔ̱diɛn kɛp lo̱k kɛ jɛ. Ɛ wa ca rɔ̱dan mat lo̱k kɛ jɛ. Nhɔk ni rɔ lo̱k kɛ jɛ. Ca rɔ̱dan nhɔk lo̱k kɛ jɛ. Jal in kɛɛl lo̱k kɛ jɛ. Kɔn do̱r mi tëëdɛ. Mɛn do̱r cual i̱ bär dee na bi näk. Nɛy ti tiɛɛni, nɛy ti tiɛɛni tɔ̱tɔ̱, tɔ̱tɔ̱. Ci ŋuɛ̈ni South Sudan mɔnɛ dɔ̱ŋ tëë go̱o̱k bok ɛna kɛ ri̱n nhial. Aa? Gat ɛ gaa ca riɛk gaa. Bɛr gaa thilɛ kɛ ri̱n nhial ɛ gaa mi kui̱ yɛn ɛ gaa. Ban mɛn kulɛ la riɛk raan ruacɛ yɔk kui̱dun yɛ liŋ ɣöö tëë raar. Tëë raar bi ta̱a̱ cuɔ̱n kä ci naan ni̱n kui̱dun. Banɛ tëk i̱ di̱t i̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɔn do̱r mi tëëdɛ ŋɔ go̱r kɔn ɣä Kuoth. Kä Kuoth ji̱n cɛ ji̱n do̱r ɛmɔni cɛ ji̱ cak tëkdu tëë tet kädu. Tëkdu tëë tet kädu. Min bi kɛn tëë tet kädu. Ɣän go̱o̱r kɔn ɔ. Ca kɔn kɔn la ni do̱r, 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 do̱r mi thil luɔt wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, do̱r mi baŋ mi bi näŋ rɔɔdɛ kä rɔɔdɛ. A la̱rɛ yɛ la̱rɛ ni yɛ pɛk lɔ Nuɛɛr kiɛ ji̱ keny bɛ rɔɔdɛ näk. Soon. Nɛmɛ ŋa̱cɛ muɔ̱ɔ̱c kɛn cɛ kä video ni kiɛn ɛn muɔ̱ɔ̱c ni kɛn. Nɛmɛ diɛw jɛ ɛn ca ku cut kɛ tɛɛr ti wan nyiŋ wan dɔɔn na buɔth diɛw jɛ. Ɛ jɛn guic yɛn ɛ kä Nathɛr la gat ma jiök. Ka la kööŋ ni kɛn kä rɔ̱diɛn mi kɛ rɔ näk. Ala rɛy ji̱ käny gɔ̱ŋ. Pan ka kööŋ ni kɛn kä rɔ̱diɛn mi kɛ rɔ näk. Ben ti köök kä ruadɛ. Gua̱n tɛɛr, gua̱n tɛɛr cɛ lɔ̱ŋ. Ɛ jɛn mën ci bär ɔ kuan. Kä Gambɛl bä tɛɛr dɔ̱ŋ ba kɔn kuɔth. Dɔ̱ŋ ba kɔn kuɔth kä rɔ̱dan ba rɔ̱dan näk bɔn. Ɛ? Te te ni kɛ thur ni kä mi la lat kä Gambɛl. Cobblestone mi la lat kä. Ɛn ni mɛ. Kɛ thur ni kä te te ni. La lat kä tet kä. Mi tëë gaat, mi tëë gaat ci thuk riɛn kɔn kɔk kä Gambɛl. Wi̱i̱ gɛ bɛ kä yan mɔ dan ni mɛ. La lat kä tet kä thur ni kä. Tiɛɛdɛ kɛ ni mɛ history. Ji̱ raan mi ci lɛt i̱ ŋi̱eth ni guur mi ko̱o̱y i̱ ko̱o̱y tëë lɛt derɛ li̱w ɛn zaman. Cu raan cu ŋi̱eth ŋi̱eth ni rɔɔdu. Mi ji̱ mi ji̱ ram luɔ̱ŋ gat kɛ dap cu tëë ram mi ŋi̱eth. Ɛ? Cu tëë ram mi ŋi̱eth. Cu tëë ram mi ŋi̱eth. Nɛ mɛn ɛ stadium dan mɛn ci kulɛ ŋa̱t ŋot ɛn tuɔk kɛn piny tɛt kɛn ɛ. Stadium jɛnɛ. Mɛn ci kulɛ guɔm di̱i̱t tharay mi di̱i̱t jɛnɛ tɛt kɛn jɛ. Ci nɛ tɛt kɛ tet kɔ. Lɛn ni. Ran la lɛt ɛn Kuoth lɔcda piɛth kɛ ji̱ ji̱n mi cudu luɔc piny. Aŋi̱i̱c ɛ ji̱n ɛ ji̱ ram mi thil duɔ̱ɔ̱r bi lɛt kɛ tetdu. Kɔn do̱r cɔal i̱ Nuäär ɛn go̱r kɔn ɛ kä Kuoth ɔ. La kua̱c wa Kuoth cuc nɛ ɛn go̱r kɔn ɛ wi̱i̱ mɔ ɛn go̱r kɔn ɛ kä Kuoth ɔnɛ. Kɔ cɛ lɛ la cɛy-tan ɛn mëë kui̱ ɛn ka̱m run cɛy-tan. Lo̱kɛ la̱t. Lo̱kɛ ci kɔr da, lo̱kɛ la̱t ci kɔr da nhök näk kɔr kör. Ca wee palä näk kɛ ro̱diɛn, ro̱dan guɛl na. Ana ro̱diɛn nhök guɛl na. Ana ko̱r guɛl na. Ana lɛt guɛl na. Ɛn go̱r yɛn. Ni ti ŋuan bi kɛn give up. Gaat ti ŋuan ti bi yɛ lät kä yɛ Nuäärä bi kɛn give up. Kɔ cäŋ raan jiök ni yɛ bia ta̱a̱ kɛ duɔ̱ɔ̱r can mi can jɛ lɛl nɛnɛ bia tik, bia jɛ lo̱k. Community bä rɔɔdɛ liŋ. Ŋak mi thɔɔl ruec ba jiök jɛ mɛ thilɛ ni ti wä kui̱dɛ thilɛ ni ti tet ba cɔl jɛ bir. Ci mɛn di dämuɔɔr ca yɛ dap dhɔr kel, ca yɛ dap dhɔr kel. Di yɛ ruac kɛ cieŋ mi cɛ dueer di yɛn a jiök ŋɔkɛ ey ci nɛ ji̱ wuɔ̱n. Nɛ mɛ mi wee kɛn ci lät ma bi nɛ ji̱ woc kä muksul jɔ. Kä nɛ mɛ nɛ leni. Guir naan rɔ̱diɛn ŋak cɛ jiääk ŋak cɛ teni ŋak cɛ teni guir naan rɔ̱diɛn kä rɔ̱diɛn. Ɛŋu go̱o̱r kɔn kɔn in cɔal Nuäärä. Cä ruac ɛlɔ̱ŋ, cä na go̱o̱rä bä ruac ɛlɔ̱ŋ, cä na go̱o̱rä bä jäny ɛlɔ̱ŋ. But ɛ jiäk duɔ̱ɔ̱c. Kä Gambɛl wi̱i̱ na mëë wut mi cɛ ku wi̱i̱ kä man. Cɛ jiäk ɛ duɔ̱ɔ̱r. Cɛ ku tim ni te video mi cɛ guic nɛnɛ. Wut kɛl mi di̱i̱t mi ca ga̱r. Tëë kɛl kɛ dɔŋ, tëë kɛl kɛ gua̱a̱r, tëë kɛl kɛ ŋuɛnɛ, kɛ gan mi tɔt. Kɛ cäŋ ëë danɛ bar kɛ gaat duel gɔ̱r kɛ jɛ. Cɛ wak wä yu ama dhi̱i̱n ɣöö ɛ wut mi cɛ wak inɔnɔ. Ɛn cɛ wä tim ni ciɛŋ ŋa̱c jɛ liŋ. Ɛ kɔn da̱r rɛw kɛ jɛn ja̱l dua̱r ɛmɛnɛ kɛ kɔn 24. Tëë do̱r cɔal i̱ Kurdi ni tia̱a̱ thi̱n tia̱a̱ ca mundiɛn mac ni ji̱ Turki. Kɛ na̱a̱ŋ nath kɛ kɛn a näk. Ɛn ti mi kuacɛ dhɔl in jɛn nɛy kɛ kɛɛl mi kuacɛ mi ci kɛn ku lɛl ci kɛn dhɔl duany mecɛ thɔŋ mi, but ci dhɔl cikɛ kɛn, ci dhɔl cikɛ kɛn, but tɔn cieŋ ka go̱o̱rɛ bä kɛ la̱t kɛ ti jiɛk ci na li̱w thi̱n. Kɛ nyin kä lan ti ci nɛy kɛ peace kɔn nɛy ti jɛn nɛy duɔ̱ɔ̱r kɛn. Ci kɛn dhɔl ci kɛn kɛ duany mac mi ci dhɔl ben nɔnɔ. Mɔ kɛn ti nɛy kɛ min in dhiec ker nɛy ci nɛy dee liŋ kä bi dhɔl ŋoc kɛnɛ. Ci nɛy dhɔl jiök iŋu? Ɛ kɛ Kurdi ni ti kɔn. Ku nɛy lɛ wä li̱m nɛy ɛmɛth. Ɛ kɛ jɛn pɛn dee ni puɔ̱nydä. Ca nɛy bärɔw ca kɛ bar. Ca dhol kɛl ca näk. Li̱w ɛ dee bärɔw. Nɛy bärɔw tekɛ bar. Ci nɛy ŋɔc. Mi ken mɛr la mi ken dual kɛ dee ken mɛr puɔ̱ny ken mɛr la ra luäŋ kɛ wä. Ci nɛy ŋɔc. Mɔ kɔn ben ɛ wut kɛl ɛ wak wä ma di̱n ɔ. Ci nɛy wut ca wak kɛ dɔ lɔr ci raan li̱w guɔm. Kä cɛ dual wut mi ci wak nɔ cɛ dual kä ci raan li̱w. Kɔn diaal ci nɛy kui̱ny ci nɛy nyɔk ŋo̱o̱ny nyɔk. Wut mi cɛ wak nɔnɔ la wi̱n a la ya yic kɔn ci nɛy ŋo̱o̱c kui̱ny nɛy kä dee wuk. Bar kɛ nɛy kɛ dee. Tha̱a̱ŋ dhɔl kui̱c kɛnɛ ca kɛ bar dhɔl. Ci nɛy raan bi jek ca bar. Dee bärɔw ma rom lɛri ci pay lɛri ci ji̱n a pay muɔ̱ŋ kɛ jɛ dhol mi pay tok dɔl nin tɛ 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 tɛ. No, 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 no. Kɛnɛ mi ni dhiec kɛnɛ kɛ nɔm. Ni jiäŋ i̱ cɛ kuut. Dee bär dee ŋuan lɔcdɛ kɛ tetdɛ kɛ ciötdɛ ca bär dee bärɔw. Deri ci ca pay ruacɛ tɛ tɛ tɛ. Dhɔl da̱ŋ bärɔw tɔ̱ni ni da̱ŋ diɔ̱k kɛ kɛn tëë ba̱a̱th di̱t ɔnɔ. Family kɛl bä dhadu ran ŋin ciekdä kɛ gatdɛ. Nɛy rɛwkiɛn a pa̱a̱t kɛn kɛ. Tha̱a̱ŋ dhɔli kɛ puɔ̱ny nath thi̱n lith ku ran bä puɔ̱ny ni la ciek mi ci kɛn ci kɛn. Kuoth la thank you kɛ lɔcdu. Wut gua̱a̱th mi cɛ wak thi̱n tëëkɛ mɔ cɛ jiääk. Ɣöö rot wut gua̱a̱th cɛ wak thi̱n kɛ man gua̱a̱th cɛ man cɔl thi̱n. Ram mi wut cä ŋi̱i̱c nyɔŋ tɔt cɛ man cɔl cɛ jiääk ɛn ɛmɔ. Kɔn Nuɛɛri mi ci kɔn cär kɛ do̱ran. Lia̱a̱dan cär bä kap cuɔ̱ŋ kä kɔn run ti cop kɛ 25 bi kɔn a ti tian bi kɔn a liŋ ci ni kɔn ŋuan ci ni kɔn buɔ̱m ci ni na kɔn ruac ci ni mi kɔn tëë nɛn bi kɔn a do̱r mi thil luɔt kä Jubɛ tämɛnɛ. Ja̱a̱ŋ kɛn Kiir cɛ ja̱a̱ŋ ku puɔt a puc Kiir Mayardit. Nuɛr kuɛ kɔm kuɛ jɛ thiec. Kä Nuɛr wal before 2013 cɛ kɔm thiec thiec. Mi cɛ kä ji̱ kä Nuɛr kɛn dor jiäk jiäk diaal kɔn kɛn diaal wän kä ja̱a̱ŋ cɛn yɛ ji̱ Nuɛr ti kɔm ci Nuɛr cɛ kɔm ciɛ thiec la nyuri jɛn. Mi ci ben guic ni pikɛ. Ɛ tɛk kɛn Nuɛr cɛ ku dual ɛ puc. Mi cɛ ku ben la thiec ɛ cäŋ kɔm thɛ ran ŋi̱i̱c ɛ thɛlɛ ran la thiec ɛ kɔm ɛ ti ram mia̱thin. Kun wun Nuɛr kä ku thiec ɛ tɛk. Kä South Sudan. Ci ja̱a̱ŋ ci Nuɛr cɛ ku dual ɛ puc. Nuɛr ku thiec puɔ̱ny kɔm i̱ kɔm mɛ ran a thi̱n ti ŋi̱i̱c jɛ thɛlɛ ran. Kɔm tin gua̱a̱dɛ kä ruadɛ muɔ̱ŋ ja̱a̱ŋ a muɔ̱ŋdiɛn ti kɔm gua̱a̱dɛ kä ruadɛ. Bi thiec i̱ kɔm mɛ ran a thi̱n ci kɛn a ŋa̱c i̱ Nuɛr cɛ ku dual a puc, Nuɛr cɛ ku liɛm. Ɣän wal ŋäc kɛn gaat ja̱a̱n ca kɛ ŋi̱eec. La ŋi̱eec i̱ Nuɛr yɛ nɛŋ ŋa̱th, Nuɛr la ŋi̱eec ni kɛ yak kɛ yak kɛ yak kɛ lɛt kɛ lɛt. Nuɛr cɛ jɛn cɛ dual kɛ ran kɛ jɛn. Cäŋ mëë jɛn ëë dɔɔr mac ni buɔ̱n kɛ tet kɔ. Te ben a kui̱ yi̱i̱rɛ kɛ. Ci Kuoth ëë luny, ci Kuoth ëë luny bi wä kɛ kɛ gaat tɔ̱, ci luny jɔk, ci luny jɔk. A ko̱r a luɔ̱ŋ cäŋ ni di, cäŋ ni di, cäŋ yɛn ni di jɛn diɔ̱k. Ju yɛn kɛn ki̱n, kɛn kur. Ɛn wä näk yɛn kɛ mɔ näk yɛn. Kɔn Nuɛr mi ci kɔn cɛr kɛ tëkdan. Kä bɛ jiɛk kɛ kɔn alɔŋ banɛ diw rɔ bi rot. Di la no thank you. Mi ci na rɔ diɛn mat tëk gäm bɛ jiɛk.